is the kind of moment where we disappear from the fucking game. And it's up to you guys. I cannot play. Then set the rubber straight, security sets, stay all the way, looking about, go often to the free throw line. But be solid on defense. Be solid. Estamos ganando y perdemos el ritmo del partido. Venga, Ortía. Patience, Lapro, flash. See both sides. In case you don't remember this, but I explained in the meeting. And in Tel Aviv. And 2 meetings before Tel Aviv. Nos hemos visto 10 arriba, partido fácil, ¿no? Partido fácil. Dejamos de hacer las cosas bien. Y te puedes poner alguna vez enfrente de Pusa con el Eurostep, como hemos dicho 40 veces, y dejes de ir así, y te pones de frente. Sí. Vamos, hay tiempo, chicos, hay tiempo. Since when we re-switching, Brandon? Since when? You switch, you stay. Then you go down, re-switch, advantage. Third foul. En ataque necesitamos jugar pechos, ¿vale? Pechos, o juegas 22 o juegas pantalón. Las 3 jugadas, la que quieras, ¿vale? Cambiando. ¿Pero quieres que corremos? Sí, claro que quiero que corramos. ¿Te acuerdas lo que te dije en el último tiempo muerto, que había que jugar fist? ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas que te dije que había que jugar un run? Y por el camino lo que estamos es tirando tú y estamos fuera de juego totalmente. Jugamos a nada, tío. Ya no estamos jugando a nuestro ritmo. We don't play with our rhythm. Ya no estamos jugando a nuestro ritmo. We don't play we are losing or winning. We play with rhythm. ¡Cago en la puta! ¡Hostia! Hey, let's go, chick. Hey, this is a booty. We don't want to stop playing. We don't want to stop playing. But now we don't need to rush. Now we don't need to rush. Okay, so clear situation, open court. Let's go for it. It's our game. It's our basket. Not clear, pull down, and good things.